want to assure you, wherever you are, Jesus is there. Jesus is going to give us his word, prayer language. And whatever word we pronounce now, it's not just word. That is the language for you. Believe it. I'm not going to raise a prayer point, but I'm going to say it according to God's way, according to heaven. So please, be ready. Don't think that you want me to say after you. No, that is not. This is a word for you to destroy whatever temple that is disturbing you. So please, are you ready? There's one thing you need to do. Have you forgiven those who sin against you? Whether you are right or wrong, you have to forgive. Allow your heart to talk about this. So you can just conclude here. When you leave here, you follow it up. If there's anyone somewhere that have wronged you, so painful, and you have said you would never forgive, in your heart here, take that decision that, yes, it's over. So when you leave here, you can follow up the restitution. Right now, forgive us as we forgive those who sin against us. The Bible says, when you stand to pray, forgive. Tell your neighbor. When you stand to pray, forgive. I can hear you. Dites à votre voisin quand vous tenez dans la prière, pardonnez. Cuando te pongas a orar, primero perdona. You want to pray, you just have to forgive. Whether you are right or wrong, put it behind you. Because you need a free spirit. You don't need to impress your spirit. When you impress your spirit, it cannot attract God's spirit to hold offense, whether you are right or wrong. You are imprisoning your spirit. Now it is time to attract God's spirit. I release every spirit that holds offense. I release every spirit that holds offense. I release every spirit that holds offense. Be released in the name of Jesus. Sometimes you need intervention, you need someone to come in. You don't know, you need someone to help you. I release every spirit that holds offense. Every spirit that holds offense. Be released in the name of Jesus. Yes. We are saying it with authority. Be released in the name of Jesus. Soyez libérés dans le nom de Jésus. Sometimes you may not even know. Be released in the name of Jesus. En nombre de Jesús. The dividends of forgiveness is freedom. When you forgive, you receive freedom. That is just it. I want you to know that. The dividends of forgiveness is what? Freedom. How can you continue caging yourself? Whether you are accused or you are accuser, for how long will you continue to cage yourself? This world is journey. This world is journey, marathon. It's marathon. It's marathon. You cannot continue caging yourself. The Bible says, I will set a table before you in the presence of your word. What else again? Be released in the name of Jesus. Sé liberado en el nombre de Jesús. Be released in the name of Jesus. Soyez libérés dans le nom de Jésus. Viewers, Espectadores, wherever you are, donde quiera que estés, we are saying to you, nous vous disons, the cage of sickness, the cage of poverty, the cage of isolation as a result of unforgiveness le résultat du non-pardon.
Resultados de la falta de perdón. As a result of unforgiveness. Whether you are accused or you are accuser, Que vous soyez accusé ou you accusateur, find yourself in a cage, Estás en la jaula poverty. de la pobreza. You find yourself in a cage of affliction. vous trouverez dans la cage de l'affliction, de la pauvreté. It must be. That is the root. The root of poverty is La unforgiveness. ruta de la pobreza es la falta de perdón. The root of affliction is unforgiveness. La racine de la pauvreté, de The l'affliction, root of le isolation, non-pardon. depression, La raíz de la depresión, de la soledad, Unforgiveness. es la falta de perdón. La racine de l'isolement, c'est le non-pardon. unforgiveness is the root. Tell your neighbor, the root Dile a tu vecino, la raíz of La isolation, racine de la soledad unforgiveness, l'isolement, es la the falta root de of perdón. affliction, non-pardon, La raíz de la aflicción, unforgiveness, l'affliction, es la the falta de root perdón. of la depression, racine de la dépression, La raíz de la Unforgiveness. depresión, la falta de the perdón. root of c'est le poverty, non-pardon. La unforgiveness. falta de perdón. Whether you are accused or Que accuser, vous soyez accusé ou accusateur, Seas acusado o acusador. that is the root. Viewers, right now, it is time to begin to release yourself. Espectadores, ahora mismo You have empieza a been in liberar. that cage of poverty, Spectateur. cage of isolation, cage of affliction, cage of poverty, cage of setback. de esa jaula de Please depresión, de soledad. forgive. Whether you are accused Perdona. or Seas accuser, acusado o acusador. Jesus said, Pardonnez. forgive them. They don't know what they are doing. accusé ou accusateur, You Jésus are dit, included. pardonnez-leur, ne savent pas ce qu'ils font. Begin to forgive. I release your spirit in the name of Libero tu Jesus. espíritu en el nombre de Jesús. I release your spirit in the name of Jesus. Commencez à pardonner, je libère votre I esprit dans le release nom your de spirit Jésus. in the name of Jesus. Libero tu espíritu I en el release nombre your de spirit Jesús. in the name of Je libère Jesus. votre esprit dans le nom de Jésus. To release your spirit is for you to realize that, no. What is the game? The question, ask yourself, okay, this man have wronged me. This man have wronged me. This woman have wronged me. And you are now holding that offense. For how many years now you are holding that offense? What is your gain? Leave it for God. Don't worry yourself. Déjaselo Tell a your Dios. neighbor. Déjaselo a Dios. No te preocupes. Our life is under repair. Something that under repair, which you need for repairing, not destroy. Say mercy. Miséricorde. Say mercy. Misericordia. Say mercy. Miséricorde. I can hear you. Di misericordia. Viewer all over the world. Espectadores de todo el mundo. Again and again. Misericordia. Again and again. Spectateur, dites miséricorde. This is what you need now. Open your lips now and say, have mercy on me. Di, ten Son of misericordia de David. mí, Hijo de David. Have mercy on me. Pitié de moi. Son of David. Hijo de David. Have mercy on Ten me. misericordia de mí. Fils de David, aie pitié de moi. You just sit down and think about your life. Every hope and every belief we have in the past. Our belief is that when my children graduate and become a professor, you have everything you need. If you're becoming a manager of a company, you have everything you need. Look at many homes today. See home, see families, see disunity. There's disunity everywhere. Mercy, mercy, Misericordia. mercy, Miséricorde. mercy, Misericordia. mercy. I Miséricorde. can hear you. Di I can hear you. misericordia. That is it. Who need mercy? That is holding unforgiveness. You are holding unforgiveness and you need mercy. It is not about your weakness. It's not about your setback. Here I am. Here I am. Me voici. Aquí estoy, Señor. Right now, open your lips and begin to bind your body
your soul, your spirit to the will and the purpose of God for your life. Viewers all over the world, be bound in the name of Que sea Jesus. atado en el nombre de Jesús. To the will and purpose of God in the name of À la volonté Jesus. et au but de Dieu dans le nom de Your Jésus. soul, your spirit, your Tu body. alma, tu cuerpo, tu espíritu. Be bound in the name of Jesus. Sean atados en el nombre de Jesús. Every spirit that stands to challenge you, Todo espíritu que te that desafía. stands to challenge everything about you, Tout esprit qui se tient pour every défier spirit tout ce qui vous that concerne. stands to challenge Todo you, espíritu que se levanta para that desafiarte. stands to challenge your head, Que desafía tu salud. begin to rebuke it in the name of Jesus. Défier votre santé, commencez à I les lose chasser. that spirit Suelto ese Lose espíritu. it, lose it, lose Suéltalo, it. suéltalo. in the name of Jesus. Dans le puissant nom de Jésus-Christ, tout esprit qui se tient pour défier, pour vous défier tout ce qui vous concerne, commencez à les chasser dans le nom de Jésus-Christ. En el nombre de Jesús, todo espíritu que You se evil levante. spirit. Tu espíritu diabólico. You demon. Tu demonio. Levántate en contra. Rakai Jabieli, I command that spirit that cause you sickness, that cause you disease, that cause you setback, that cause you poverty. I command that spirit right now. You Espíritu. evil spirit. Tu espíritu You diabólico. demon. Tu demonio. I curse you Vous esprits méchants, by name. vous démons, je vous Démon. maudis par votre nom. Demon. Te maldigo, Demon. demonio. Demonio. Demon. Demonio. Demon. Démons, Demon. Demonio. In your business. En tus negocios. Demon. dans vos In affaires, your head. En tu salud. Demon. dans votre In santé, your finances. En tus finanzas. Demon. dans vos In your finances, marriage. En tu Demon. matrimonio, demonio. In your head. mariage, Demon. Demonio. In your business. En tus negocios. Demon. Demon. Demonio. Demon. Demon. Demonio. Espectadores, ahora echa fuera todo demonio que tenga que ver contigo, en tu familia, en tus finanzas, en tus negocios. En el nombre de Jesús, ora. continuez de chasser tout démon dans votre santé, dans vos finances, votre mariage, votre famille. Maudissez-les dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Demons are already manifesting in the lives of the people. The fire of the Holy Ghost is revealing them wherever they are right now. Watch your screen. Spirits that kill, steal, and destroy are being exposed. Different parts of the church right now. Watch and see how people are also vomiting out poisonous substance from the system. In the mighty name of Jesus Christ. En el poderoso nombre de Jesús. The name Jesus above all. Le nom de Jésus est au-dessus de tout. Above all. El nombre de Jesús sobre todas The las name cosas. Jesus Le nom de Jésus above est au-dessus de all. tout. El nombre All de knee Jesús. shall bow. Toda rodilla se All doblará. tongue shall. Tout genou doit fléchir, toute langue doit confesser. Toda lengua confesará. Engage your spirit. We are not sold to this flesh, but to the spirit. Begin to engage your spirit right now. The name Jesus. The name Jesus. Empieza a comprometer ahora tu espíritu con el nombre de Jesús. Compromete tu espíritu. Engagez votre esprit maintenant avec le nom de Jésus. Open your lips right now. Begin to lose that infirmity. Empieza a soltar esa I enfermedad. lose that infirmity. Déliez cette infirmité de votre corps. That sickness, disease. Esa dolencia, esa Be enfermedad. loose in the name of Jesus. Sea soltada en el nombre de Jesús. Cette maladie soit déliée de votre corps dans le nom de Jésus. Be loose in the name of Jesus. Sea soltada en el nombre de Jesús. That disease Soyez déliés in dans your le nom de blood. Jésus. Cette maladie dans votre That sang. disease Esa enfermedad in your kidney. en tus That riñones, disease en tus in your riñones, liver. en tu hígado, In your Dans bone. votre foie, dans vos Be os. loose in the name of Jesus. se suelta en el nombre de Begin to lose Jesús. it. Open your Cette lips. maladie soit déliée de Lose votre it, lose it, système. lose it. Déliez-les. Suéltala. Lose it. Suéltala.
That fibroid. ese fibroma, Lose it. Lose it. Fibrome, déliez-le. suéltalo, Lose it. suéltalo. Be Déliez ce loose fibrome. in the name of Soyez Jesus. déliés dans le nom de Jésus. Sea soltado en el nombre de Jesús. Be loose in the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Talk to that spirit, that infirmity. Parlez à cette Begin infirmité. to talk to that sickness. Commencez à parler à cette Lose maladie. it, lose it, lose it, lose it. In the Háblale. name of Jesus. En el nombre de Open your Jesús. lips, begin to talk. Empieza a Talk, hablar. talk, Habla. talk, talk, Habla. talk. Háblale a esa enfermedad que se suelta en el nombre de Jesús. Commencez à parler à cette maladie, parler à cette infirmité de sortir dans le nom de Jésus-Christ. Da You dolencia. sickness, you disease. Enfermedad y I dolencia. command you. Sois maladie, Leave my people. laisse mon peuple. Leave my people. Deja mi pueblo. Leave my Je people. te demande de laisser mon Leave peuple. my people. Deja mi pueblo. Leave my Laisse people. mon peuple. Leave my Deja people. mi pueblo. Prayer. Priez. Continuez de prier, toi infirmité, toi maladie, je t'ordonne de laisser mon peuple de Jésus-Christ. Priez. Ora que toda enfermedad, que toda dolencia salgan de tu cuerpo. Enfermedad, deja mi pueblo en el nombre de Jesús. I command them out. Out in your blood. Fuera de tu Out sangre. in your kidney. Dehors de votre sang, dehors de vos Command mains, them, command them out, command them out, command them out. commandez-leur de sortir. Ordena fuera toda enfermedad, fuera de tu sistema, de tu sangre, de tus riñones, en el nombre de Jesús. In the name of Jesus Christ. Reflect out. Sea expulsada. Command Ordena that disease. a esa enfermedad y Open your dolencia. lips, command that sickness, command that disease. Mean it with all your heart. Créelo con todo tu corazón. Wherever that disease is located, Pour aller de tout votre cœur, là où se trouve cette I command maladie, them out in the name of Jesus. Donde esté esa enfermedad, fuera en el nombre de Jesús. je la commande de sortir dans le nom de Jésus. Could be your blood, Sea en tu sangre, your Votre sang, kidney, en tus your riñones, liver. Votre foi, en tu hígado. Fuera. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Fuera. dans le In nom the de name Jésus-Christ, of Jesus. sors. I command that weakness. Ordeno esa debilidad. If there's any weakness that's standing Commande à cette against you, faiblesse qui se tient contre vous. remember it is not about your weakness. It is not about your Ça n'a setback. rien à voir avec vos I faiblesses, say, vos régressions. submit in the name of Jesus. Digo que se someta en el Surrender in nombre the de name of Jesús. Jesus. Soumettez-vous dans le nom de Jésus-Christ. Whatever you might have taken, you might have eaten Cualquier cosa que hayas tomado in your dream en tus sueños or on the table Parce of que your vous enemy. avez mangé dans les rêves la table I de command l'ennemi. them out in the name of Jesus. ordeno fuera en el nombre de Jesús. Cualquier cosa que hayas Whatever you bebido might have Ce taken que vous avez bu ou pris in the dream en tus sueños, on the table dans of les your rêves enemy, sur la table de l'ennemi, en la mesa del enemigo. I fly them out in the name of les purs de votre Jesus. système dans le nom de Jésus. By the power of Holy Ghost. Por el poder del Holy Espíritu Santo. Ghost. Espíritu Santo. By the power of Holy Ghost. Saint-Esprit, Holy Saint-Esprit, Ghost. Espíritu Santo. Never a sickness Jesus cannot heal. No hay enfermedad que Jesús no Never pueda a curar. disease or infirmity Jesus cannot cure. Qu'une maladie que Jésus ne puisse guérir. Never a burden Jesus cannot bear. No hay cuerda que Jesús no pueda soltar. Aucun Receive fardeau freedom. que Jésus ne puisse porter. Recevez la liberté. Receive a relief. Recibe liberación. Receive freedom. Recibe libertad. Receive freedom. Recevez la liberté. Freedom. Libertad. Liberté. Right now, begin to talk in your freedom. Commencez de prononcer votre liberté. Empieza a hablar y a confesar tu libertad. Freedom. Breakthrough in Liberté. your head. Percée dans votre santé. Progreso. Freedom in your Libertad. En business. tus negocios. Breakthrough Dans vos affaires. in your Percée dans vos finances. finances. Progreso en tus Freedom finanzas. in your Libertad marriage. en tu matrimonio. Breakthrough Liberté dans votre in your mariage. family. En finanzas. Freedom. Libertad. Liberté dans vos Breakthrough finances. in Percée your career. Progreso en tu carrera. dans votre carrière. In Jesus Christ's name we pray. En el nombre de Jesucristo oramos. Dans le nom de Jésus-Christ, nous avons prié. I'm waiting to hear the voice of breakthrough from you. Oigo la voz de tu progreso. Nous pouvons entendre la voix du progrès, de la percée de votre bouche.
I believe. Yo creo. I believe. Je crois. I say I believe. Digo que yo creo. The voice I'm hearing is the voice of freedom. La voix que j'entends, c'est la voix de la liberté. Oigo la voz de la libertad. I hear the voice of freedom. If that voice from you right now begin to act freedom. Empieza a actuar en libertad. J'entends la voix de la liberté. Cette voix vous parle. Commencez à agir sur cette liberté. Si esa libertad es So, para ti how allá. do you act freedom? Share your testimony with your colleague. Vous agissez sur la liberté quand vous partagez Your votre testimony. témoignage avec votre voisin. Your testimony. Comparte tu testimonio con tu vecino. That is how to act freedom. Eso es actuar en Yeah, libertad. I was having it, but right now it's gone. Amen. When I say act freedom, I hear the noise. People begin to talk to themselves. If you are giving testimony, will you give it to yourself? So you just say, brother, come. When I came here today in the morning, I'm sharing my testimony. I was having some little pay here, but it's gone now. And the business, the debt is paid. My spirit is telling me the debt is So face your neighbor and tell your neighbor your testimony. In Jesus' name. Viewers, begin to act freedom, Espectadores. act breakthrough. Actúa en libertad y en Share progreso. your testimony with your Téléspectateurs, neighbor. commencez à partager votre témoignage Tell avec les them autres. your testimony. Comparte tu testimonio. That is it. It's not a drama. It's real. It's reality. I'm telling you what is happening over there. Hallelujah. Yes, that matter has been settled. So write it down. You begin to add freedom from now. You have received God's mercy. And you know, when you talk of mercy, undeserved person receive mercy. Son of David, have mercy on me. Thank you. Hallelujah. I confirm this declaration. Declaration of freedom. Declaration of breakthrough. Confirmo la declaración de Be libertad. confirmed in the name of Jesus. Confirmo tu progreso en el nombre de Jesús. Be confirmed in the name of Sur Jesus. cette déclaration de liberté. Yes. Declaration of freedom, declaration of breakthrough. Be confirmed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sea confirmado en el nombre de Jesús. Let your heart agree with me. This is what is going on in your life. Right now, don't reject it. It is declared that you are free. Está declarado que eres libre. Il a été déclaré que vous êtes libre. Je confirme cette déclaration de liberté dans le nom de Jésus. Enough is enough. You are released. Estás liberado. You are released in the name of Jesus. Libéré dans le nom de Jésus. Liberado en el You are nombre de released Jesús. in the name of Jesus. Libéré dans le nom de Jésus. Liberado en el I nombre can de hear Jesús. you. Libéré dans le nom de Jésus. Open your list. Open your list. Commit your career and your business. My Tus finances, finanzas. my business partner. God intervention. Pide la intervención de Dios. Continuez de demander l'intervention divine. In Jesus Christ's name we pray. En el nombre de Jesucristo oramos. So I want you to know that God is on top of your case. So that's take my word and write it down. These are prophetic word. These are prophetic word. When God is on top of your case is settled. So begin to rejoice, rejoice, rejoice. Empieza a regocijarte porque Jesús está en lo alto de tu caso. So right now your nation,
Whatever you have as a contact for your nation, prayer for your nation, God intervention Dans votre nation, in your economy, among your leaders, God intervention. Intervención de Dios en tu país. God intervention. Right now, commit your nation into God's hand. God intervention. Mettez votre nation entre les mains de Dieu. Encomienda tu nación en las manos de Dios. Ask God to listen to the voice of your leaders. Come into the matter. God intervention. They ask for mercy. God intervention. Pide misericordia para tu país. On your Intervención de nation Dios. economics, Intervention divine. your leaders, God En intervention. tus líderes, intervención de Dios. In Jesus Christ's name we pray. Intervention divine dans le nom de Jésus-Christ, nous prions. En el nombre de Jesús oramos. In Jesus Christ. Amen. En el nombre de Jesús. Right now, if there's anyone in our midst that's still doubting, I strengthen your faith. Let your faith be strengthened. Que tu fe se fortalezca. Receive faith to believe. Que ta foi soit renforcée, reçois la foi Receive à croire. faith to believe. Recibe fe para creer. Receive faith to believe. Reçois la foi à t'y croire. In Jesus Christ's name we pray. En el nombre de Right Jesucristo now, cover oramos. yourself with the blood of Jesus. Recouvrez-vous par le sang de Jésus-Christ. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Jesús. Viewers, Espectadores, begin to cover yourself with the blood of empieza Jesus. a cubrirte con la sangre de Jesús. Recouvrez-vous par le sang de Jésus. You are designed for freedom. You are designed for breakthrough. Para libertad y progreso. Right now, cover yourself with the blood of Jesus. Vous êtes destiné pour la Cover liberté. yourself with the blood of Recouvrez-vous Jesus. par le sang de Jésus. Cover yourself with the blood of Jesus. Cúbrete con la sangre de Cover yourself with Jesús. the blood of Cúbrete Jesus. con la sangre de Jesús. In Jesus Christ's name. Dans le nom de Jésus. En el nombre de Jesús. Amen. Many of us that here to rededicate ourselves, and those who are just known the Lord. So you say after me, Lord Jesus, Señor Jesús, come into my heart. ven a mi corazón. Et dans mon cœur, Wash me with your precious blood. Lávame con tu sangre preciosa. lave-moi dans ton sang précieux. Make my heart Haz de mi corazón your channel, tu canal. channel of shining light. Fais de mon cœur un canal de lumière. Make my heart Haz de mi corazón channel of humility. un canal de humildad. Make my heart Fais de mon cœur un canal de channel vérité. of love. Un canal de amor. Where there is hatred, Donde hay odio. make my heart Là où il y a la haine. channel of Haz de mi forgiveness. corazón un canal de perdón. Where there is injury, Donde hay daño. make my heart Un canal de pardon. Là où il y a channel of la pardon. douleur. Un canal de perdón. Channel of pardon. Un canal de perdón. Make my heart Un canal de channel pardon. of shining light. Là où il y a la lumière. Where there's De luz darkness, brillante donde hay oscuridad. make my heart. Un canal de lumière. Là où il y a les ténèbres. Make my heart Haz de mi corazón channel of obedience. un canal de obediencia. Where there's Un disobedience. canal d'obéissance. Là, la désobéissance. Thank you, Lord, Gracias, for Señor, dying in my por place. morir en mi lugar. I believe. Merci d'être mort pour moi. Je crois. Thank you, Lord, Gracias, Señor, for your por salvation. tu salvación. Seigneur, pour ton In salut. Jesus Christ's name. En el nombre de Jesucristo. I can hear your Au nom de amen. Jésus-Christ. Amen. Amén. I can hear your amen. You receive Christ. Now, your voice should be the voice of testimony, not the voice of complaint. Do you know that is still paying me? Tell your neighbor, my voice is voice of testimony. Mi voz es la voz del testimonio. That's it.
Say